mus qhab thu yom, kuv yuav mus li cas ne? Ne peb los saib qhov no yom, peb saib qhov no, lawv twb sau tias từ mus qhab thu ne yom, từ mus qhab thu, peb nkag pais lawm. Ne, tau tawm los li no no ces cov no yog cov lais kas uas kuv twm yav tas los na yom. Yav tas los kuv twm cov lais kas no, ces nws npas thwm nyob rau qhov no tas, nkag tus npawb tus npawb twg na yom. Kuv twm rau tus npawb twg nws yeej qhia tau tag nrho no, pes tsawg phav, tsawg phav lub sij hawm twg yom. Tag nrho rau no, ces kuv yuav los twm rau ib tug npawb yom. Ces kuv yuav los rau cov qhob mus, rau cov no, kuv cov qhob mus na, rau cov no tag nrho ces kuv thiaj twm tau a. Kuv piv xam tias kuv yuav twm rau ib tug npawb twg no xav yom, kuv twm rau kuv tus npawb no xav ne. Ces uas kuv los no, kuv los click rau qhov check no yom. Check ne, qhov no yog yus lub npe yom. Yus lub npe uas yus toob kas twm thwj toob lawm, yog tus laj has no thwj toob lawm. Yus los lwaj khab khaij ne, khab khaij los thov lub khom. Nws muaj ntau ntau khab khaij yom, tab sis peb xam maj siv, tam sim no peb siv tau khab khaij los thov lub khom las tsib na yom. Peb siv tau las tsib xwb, yog li ntawd peb yuav mus ua ETL, Unitel thiab Beeline no peb tseem siv tsis tau laib rau qhov tias npaum li xav lawv, lab npaum no lawv tsis tau nam coj los nkag rau hauv no, ces peb siv tau los thov khom yom. Qhov no ces peb lwaj pab phej npawb, pab phej npawb dab tsi yom, peb siv npawb yog npawb dab tsi, npawb tawm ngwm yom, npawb lais dwam yom, npawb tab tub, npawb net. Muaj coob tus lawv kuj noog kuv txog qhov no yom, tias ua cas npawb lais dwam, npawb internet no yog npawb li cas na yom. Npawb tawm ngwm na yom, npawb tawm ngwm ces ib yam li cov npawb peb yuav yuav npav thiab los tawm xwb yom. Npawb lais dwam, npawb lais dwam no ces yog cov npawb tias peb mus loos thab npias rau npaum li xav na yom, npaum li xav lawv, thaum uas peb hu txog hli ntawd ces peb yuav mus them no yom, peb them caij pes dwam na yom, lawv hais tias caij pes dwam, thau caij pes dwam yom. Npawb tab tub, tab tub no txhua mus tias peb nyob rau, npawb tab tub no yog peb tawm rau cov nyiaj uas peb nyob rau noj qhov loos cas no peb ntaus cov tab tub 021 yom, los yog nyob rau kheem Huam Phas 064, los yog nyob rau kheem Vias Cas yog 023 na yom. Tus npawb tab tub yog npawb internet na yom, npawb internet no mas nws tsis yog npawb net uas peb siv, npawb net no mas peb siv qhov npawb tawm ngwm no xwb. Npawb internet ne lawv twb sau phas thas Kis na, ADSL no yog deadline na yom, deadline no tias internet thib mij xais. Tam sim no peb tawm tau, tam sim no peb siv tawm ces peb tawm tau npawb lais dwam thiab npawb tawm ngwm ne yom. Li kuv mus lwaj qhov npawb tawm ngwm no yom. Npawb tawm ngwm. Yog qhov no kuv ntaus kuv tus npawb rau, kuv tus npawb 03057772846 yom. Yog hais tias 030, koj tus npawb tab tub 030 no ces koj nco ntsoov tias ntaus kom tas 030 na. Tab sis koj tus npawb yog tias mws thwm xwb no ces koj ntaus 20 tam rau koj tus npawb na. Ua kom hoob no muaj 10 tus lej xwb na yom. Ces koj los check qhov no. Ne, qhov no yog lub npe, lub npe uas lub sij hawm yus mus yuav yus tus npawb tshiab tshiab ntawd na, es npaum li xav laus thov lub khom lawv tawm rau yus, lawv loos thab npias rau yus na yom, lawv sau yus lub npe rau hauv na yom. Yus peb yuav npawb tshiab, lawv yeej kom peb loos thab npias na yom. Ces lub npe no yog lawv loos thab npias tom laus thov lub khom. Es lub npe LS no yog kuv lub npe nyob yom. Peb los kuaj cam nuj nqis, kuaj cam nuj nqis, kuaj cam nuj nqis nyob rau hauv peb tus npawb xov tooj tam sim no peb tsis tau tawm mas saib nws muaj li cas yom. Ces kuv koj qhov no. Ok yom. Ces kuv muaj 63,173 na yom. Yog peb tsis ntseeg los peb mus kov peb cov nyiaj hauv saib seb puas muaj li no. Yog tias muaj li no tiag no ces tus npawb no txhais tau tias yog peb tus thwj toob yom. Yog peb yuav toob qas tawm li cas, toob qas tawm 10 phav, toob qas tawm 5 phav, nws muaj 5 phav, 10 phav, 25 phav, 50 phav thiab 100,000 yom. Tab sis qhov no nws ua 10 phav nce mus xwb yom. Peb los ntaus rau no peb ntaus 5 phav. Yog peb ntaus tsis laib 5 phav no ces peb los lwaj qhov no xwb no na. Ces 10 phav, 10 phav no, tus yaj tias 10 phav no ces kuv toob qas tawm 10 phav. Ces no kuv los kov qhov npas thwm no, npas thwm no ces kuv cov nyiaj 10 phav no yuav ya, yuav nkag mus tawm rau kuv tus npawb xov tooj 030 no yom. Ces xav kej qhov 90 phav no, 90 phav no ces yuav lwm yog 80 phav xwb, lwm 80 phav xwb ces txhais tau tias yus tawm nyiaj 10 phav lawm no na yom. Npas thwm no ces pais lawm ces cov lais kas los phwm rau qhov no. Yog li ntawd, vib thi tawm nyiaj yog tawm li no yom. Tab sis qhov no kuv yuav tsis npas thwm rau qhov tias kuv tseem tshuav nyiaj mus qhaj thua ntau ces tas kuv mam li tawm dua yom. Ces kuv qhia nej los txog no thiab ces nej los xaiv cov lais kas no kom thwj kom pes npawb tawm nkees. Tam sim no peb siv npawb net npawb hu tham ma das peb tawm nkees, npawb tawm nkees yom. Khiab qhaib los thab khum tseem ceeb kiag ces ob qho no na, ob qho no ces peb xaiv kom thwj hoob, ces peb los ntaus peb tus npawb kom thwj no xwb no ces laib lawm no. Qhov tseem ceeb ces peb qho no xwb na. Ces peb npas thwm no ces peb tawm npaum cas ces peb cov nyiaj los npaum ntawd no na. Qhov no yog vib thi tawm nkees yom. Qhov no kuv tsis npas thwm na, kuv tua no ne. Ces peb los qhia vib thi, kuv los qhia vib thi, tus mus tias yus cov nyiaj auto ship, nyiaj mus qhaj thua no na yom, nws tas lawm no yus yuav mus tawm rau li cas no na yom. Ces cov nyiaj e-wallet no nws tawm los li cas thiab no na yom. Ces uas muaj coob tus nug tuaj kuv tias, o, cas yus cov nyiaj e-wallet no yog tias tas lawm na yus ua cas yom? Yog li ntawd yus muaj yus tus npas thi thab nab qhas ne, ces yus hu mus rau npaum li xav na yom, yus hu mus rau npaum li xav na yom. Ces npaum li xav yus ua nyiaj mus rau npaum li xav ces npaum li xav nplawj qhov no rau yus, ces yus tham maj coj los mus loo thab npias rau, tham maj fiv tshiab, coj los ua mus qhaj thua los tau tag nrho li na. Yus xav tias, ua qhov nyiaj no kuv tsis muaj chaw siv lawm, kuv tsis muaj chaw siv lawm, kuv yuav thauj mus siv, kuv yuav thauj nram thab nab qhas coj los siv no los kuv tuaj yeem thauj tau tib si yom. Li thaum peb loo thab npias tshiab peb twb muaj peb cov qhob mus thab nab qhas nyob rau hauv no tag lawm ces peb thom ces lawv tsuas ua mus nkag thab nab qhas ces peb tham maj nplawj coj los siv tau yom. Ces peb mus xyaum vib thi hais tias cov nyiaj auto ship no tas lawm no ces peb yuav tawm auto ship li cas na yom. Rau qhov tias auto ship no coj mus tawm mus qhaj thua na yom. Ces peb yuav tawm auto ship li cas tias peb nkag mus qhov no na, qhov no na, qhov no e-wallet no na, peb nkag mus e-wallet. Ok, e-wallet yom. E-wallet ne lawv twb sau hais tias ua e-wallet haib auto ship, ua e-wallet haib auto ship, peb click pais li. Phwm qhob mus kas ua e-wallet haib auto ship ne, peb tawm caj peb cov nyiaj tiag tiag coj mus ua nyiaj auto ship, tawm pes mus qhaj thua na yom, ces peb click pais li. Tas los li no yom, tas li no lawv tias laj has xab maj xib na yom. Laj has xab maj xib no txhais tau hais tias tus xab maj xib uas yus tawm na, los yog yus tus kheej kiag no xav, yus tawm rau yus no ces yus tawm, ces yus sau rau no yom, ces cam nuas nyiaj yog li cas, tus yeej tias 20 phav no ces ntaus 20 phav rau no yom, 20 phav, ok. Ces tau loo, tau loo ces pais lawm os. Tas no ces kuv Kuv qhia vib thi npawj yom, vib thi npawj lais hav. Yog peb ua hauj lwm peb muaj lais hav, peb cov nyiaj uas e-wallet tom no na yom, peb cov nyiaj e-wallet tom no.